Russia ase amate eyemo ere no mwichano kurwase kenyoro kia emanyi iyo gotoka ime nyakongo se bunge ya kitutu cha North County ya Kisii kubatakana amo no mwanchobo koitebekana gosiria ogumubwaye ase ense ya Ukraine nya gosira nigo agotebekana chete ase ense ya Russia asanya kubaga kubekwa aso mustari bosio kwa bamuno murwani wesegi asisegi chirichigendera tegati yense ya Russia na boigo ense ya Ukraine kubatakana amo no goswa kwa barwani segi ense ya Russia ime ense ya Ukraine miaka 3 yaitire Mulikito Daniel Ntirini gatarira ya matejo na gutwarira ndia roboti rokobwatia Jumapili mugaso hasenka yenye gusira Dennis Ombori we myaka 39 mate nigo yarenge nibirero na mayanda igikaro nsi yomuti bagotema wanchirana no kubutukana kobugima bw'umwana w'enkiga basokano hasense ya Ukraine agajakolwe training akanyorekana no muntu an expert kia bosigari bakamusoya samana mangana yo bosigari military ya Russia ono anyubwete bachagete kurwana Russia bono ekamana kumubeka musali wa mbele asesegi n'abana bande ba Kenya ga bakarwana bagosuguma lenda ba Ukraine uchisobo mate bakasuguma bakaeba etania omupaka Ukraine na Russia ono kibaika mabu one of the towns mabu no abana abo bajete bakaba ambushed yani mwanone na abande bagaiterwo Russia abo nyibwete kero bana baitu Ukraine gatebe Russia emebire no nerega inju murusyo ono tiko ikrega timanye tinga Russia njajete karusi mebire yo asagu wose mebire yo yatigarite na Ukraine bono igondege sunteme amone familia ne onsi n'abantu ba minto banda banjete umwana oyo iga korengana na tatu mwabo umugaka John Monari negosira nigo hasa matuko amagega abeire kagokora emirimo yabo bisa begekosi gya KDF aiga Kenya iko mwakoeta chingaki hanganyitigwe gocha sense yo ya Ukraine ababeire bagokwana aso mutandao WhatsApp no kubara kwaye hasi mitandao yekerera kuro mapema omwaka oyo nakyo kya mubege toboba akaraga kwenda bono akwenda Russia mawasiliana achieta kabutuka akagenda Russia ange 1 2 3 weeks tukuwasiliana akontenga ne training tole mstuni after that shortly kibairwa sem mstari wa mbele huko alibono mwasena kati yetepi asense mwende nigo ateba buna banyorire hasale nene asekeri buna nyegusira nero renge bogosemeri kwabo nabo babulia barayi babo wesokia kobakonya omwana oyo ganero renge omugati ona nje na retired kare 206 gono gondeka timbu atigia sara kende ngokora omwana oyo bune kwika nero runa kondenda nerenda yane inkuli magoroba na mambi nero uri komboli inki kubole tabu oino mwana one in fact bwa maya mange ntanya kwera sankoli. So I'm encouraging requesting our government go to the county government kote byo mu governor ito mweshimiwa Simbarati Chavet na bande bons babwaterane baikengane ya president ya ito mweske William Ruto linde litonyore usaidizi tonyore umubere ntwegento turaga ni no mubero ikaiga na intutotembie mono kiagera serikali nero yukira atokonya aiga nigagocha chinga kia matende boigo agenderete kurera ogosira ku manchobo asense yo ya Ukraine kurase bunge ya boncharime ye county Kisii no gosemeli kwabo na serikali besona ne abunenchiremo yogokoro mo chando iga kuroboterega taseni kiaga tembe kurega county ya Kisii eliterane ngoro kwa Daniel Ntiri